Palang pintu di mare. Buruan kita dong. Semua Cireundeu jalan enam. Palang pintu dibuka, tradisi kita pegang. Dari pengasinan, Betawi punya gaya. Pantun dan jurus banyak, kami siap berlaga. Nanti prosesi palang pintu, alangkah baik kita berdoa semoga nanti kita berjalan dengan lancar, tidak ada apapun yang tidak kita inginkan. Terus yang paling terutama, yang punya jurus Wami Sarwasiban Babana Wijihun Kabandi Aja, terus sama yang punya wilayah atau yang turun sini, ke sini, semuanya mengizinkan kita untuk palang pintu pada pagi hari ini. Nabi Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. Sanggar Palang Pintu 02 Cireundeu. Bismillah. Alhamdulillah kita sampai juga. Nggak boleh masuk ini saya, Bang. Buset dong tadi. Cek satu dua. Satu lagi. Satu lagi. Bang, mic Bang dibantu. Udah, bentar, bentar, bentar. Iya. Ibu, kalau agak-agak berat gak apa-apa, ditaruh dulu aja. Di depan ada, sebelah kiri ada bangku juga, boleh taruh situ. Ya, dikondisikan aja ya. Cek, alhamdulillah kita sampai juga, Bang Agus, ini kita. Udah boleh masuk, Bang, saya, Bang. Bang, tadi dulu buru-buru bener. Terus apa lagi, Bang? Bang, pergi besanan pakai busana, bawa bingkisan kudu diisi, Bang. Atas, Bang. Bang, saya kagak tahu abang rombongan dari mana mau kemana. Masuk tempat juragan saya nggak permisi. Oh, jadi saya kudu permisi, Bang. Kudu. Bang, mohon maaf sebelumnya apabila kedatangan saya beserta rombongan kurang berkenan di hati Abang. Kalau Abang bilang tadi mau bingkisan kudu diisi, jangan lupa ada dua roti buayanya. Kebang. Kalau misalnya saya beserta rombongan datang lewat kudu permisi, tolong Abang jawab dulu salam hormat dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Bang, ibarat kata duduk di taman terasa nikmat, banyak pohon sekembang melati, Bang. Cakep, Bang. Saya beserta rombongan Bang Irwan datang dengan segala hormat, tolong Abang terima dengan senang hati. Wah, jadi pohon diterima. Betul, Bang, kita pengen banget diterima ini. Tadi kalau abang bilang banyak pohon si kembang melati, tolong ambilin buat saya jualan, Bang. Lantas, Bang, Bang, alhamdulillah abang serombongan di sini kami terima dengan senang hati. Tapi yang saya pengen tahu maksud abang punya tujuan. Bujuk belum tahu juga nih. Bang Agus ini bagaimana sih, kagak kasih tahu? Ini tuh Mas, udah bawaan juga. Ibu-ibu, lipsticknya di sini salah itu. Bang, kalau Abang bilang tadi metik melati buat dijual, jualnya jauh di Keramat Jati, Bang. Jauh, Bang. Kalau Abang pengen tahu maksud saya punya tujuan, saya mau nganterin Bang Irwan nikahin si gantung hati. Oh. Jadi kemarin perkara si gantung hati. Betul, Bang. Agak salah ini, Bang. Bang, tadi kalau abang bilang jualan jauh di Keramat Jati, jangan naik sepeda, Bang, lama sampainya. Terus, Bang, Bang, kalau emang abang kemarin mau perkara mau nikahin si jantung hati, yang saya pengen tahu si jantung hati siapa namanya? Oh iya. Iya. Coba. Kalau itu urusan Bang Irwan, saya tanya dulu Bang Irwan. Bang Irwan, siapa namanya Bang Irwan? Erni. Tuh, Erni. Erni doang. Ah. Jadi kalau Erni doang di sini ada 13, Bang. Saya banyak amat. Iya. Tukang tenda namanya Erni. Anaknya tukang masak namanya Erni juga. Erni siapa nama panjangnya? Nama bapaknya siapa? Kalau begitu saya tanya lagi, Bang. Tunggu dulu, Bang, bentar, Bang. Nama bapaknya siapa, Bang? Bapak Dila. Oh, Bapak Dila. Kalau begitu juragan gua. Nah, emang bener, udah boleh masuk kan ya? Saya sabar dulu. Bang, kalau kata juragan saya, tangan ketusuk jarum peniti, ambil betadine buat obatnya. Lantas, Bang. Bang, kalau emang abang mau masuk perkara dikasih jantung hati, turutin dulu persyaratannya. Masih ada persyaratannya, Bang. Masih ada, Bang, ini Emang kurang ini. Tidak, aku mau Banyak orang itu. Bang, wah, hilang bang kelapa. Setoke itu roti toke. Bang, kalau kata Bang Irwan, kalau hati udah cinta bahaya mati kagak ditakutin, Bang. Takut, Bang, kalau. Syarat apa yang abang minta, insya Allah nih nanti Bang Irwan bakal turutin, Bang. Oh, Oh. jadi siap begitu. Oh, udah pasti, Bang. Kalau siap mah, Bang. Bang Irwan, seorang muslim punya banyak teman, Bang Irwan membantu kita menuju surga. Lantas, Syarat pertama kudu muslim dan seiman biar bisa jadi pemimpin rumah tangga. Oh, jadi harus muslim dan seiman. Kudu, ini urusan dunia akhirat, Bang. Bang, dengerin Bang, Bang Irwan lahir kuping kanannya dikasih ajan, kuping kirinya dikasih komat. Cakep, Bang. Alhamdulillah Bang Irwan muslim dan seiman bisa menganterin tadi siapa? Pak Enik, Ko Erni dunia dan akhirat tuh, Bang. Udah kurang mantep apa, Bang? Mantap. Lah, dulu, lalu ini dia loh, kan kita ini bayar ini. Terus bagaimana, Bang? Tar dulu, Bang, kalau Bang orang kurus tinggi badannya ambil pahat mana gagangnya, Bang? Ke atas. Bang, kalau emang abang udah turutin persyaratannya, saya pengen lihat dulu jalan tangannya. Oh, jadi abang pengen lihat jalan tangannya, Bang? Pengen, Bang, saya Bang pengen Irwan lihat. datang sama Bang Aguy, sama Pak Silvi kemarin kagak kosong, Bang. Bawa jawara. Coba unjukin. Lu mau lihat jawara gua? Pengen lihat yang mana yang kasih yang pedes. Nih, lu lihat tuh jawara gua nih. Oh. Emang nih. Oh, lihat deh. Itu merah-merah kayak cabai rawit, Bang. Kayak ran-ran. Kayak kayak buni. Bang, dengerin nih pantun aneh. Weh, boleh. Burung perkutut kesambar petir orang kurus ngapain kemiri. Cakep. Jangan pada takut, jangan pada khawatir, ayo keluarin jurus jangan pada lari. Oh. Boleh. Coba coba lihat. Kasih. Kuat. Set. Ini baru pentilan nih, ntar lu lihat. Kompornya. Tuh, Awas. tuh, tuh. Kuat. Oh, juragan mau dipukul. Nih, tuh. Kuat. Awas. Jangan kagak. Wah, aduh, aduh. Apa? Udah begitu doang, cuma kayak joget. Udah, ada yang main banyak. Eh, lu gak jangan dulu, bagaimana lu bisa masuk? Segitu doang banget tuh jagoannya ini. Udah, tuh. Kalau timbang ngambil joget-joget begitu manis, seleb. Mana? Tunjukin nih. Farid. Oh, lu punya juga. Ada pantun kagak dia? Ada. Ya boleh. Ambil pahat mana gagangnya. Cakep. Makan asinan banyak kuahnya. Cakep. Kalau abang pengen tahu jalan tangannya, MSC tanpa pengasinan namanya. Oh, boleh. Boleh. Oh, Bang, mudah-mudahan ya. Oh. Kuat. Lucu-lucu banget dah. Awas injak. Oh, udah. Udah. Ini kalau didiemin aja seminggu ini begitu gitu. Kayak sudah-sudah ya. Wah, makasih, Neng. Ya udah, berarti kalau udah begitu udah boleh masuk ya. Buset, Bang, tadi lu ngebet amat sih. Itu Bang Anggi udah ngebet tuh, Bang Anggi. Berapa ini? Bang Irwan udah ngebet. Bang, masuk 10:30. Khusus sekarang. Lah jam 9 sekarang 11 masuk udah gimana urusannya? Terus bagaimana nih? Bang, ke Ciputat beli buah dibikin jus dibawa ke Cimahi, Bang. Lantas, Bang. Bang, pantangan buat buah ngeluarin jurus kagak berkelahi. Oh, jadi kudu berkelahi. Oh, doang. Ya udah, yang tadi kita adu bagaimana? Joget-joget. Berani, Pak. Udah pegang Mas Kelapa aja. Yang tuan kali, Bang. Iya, boleh dah. Mana? Coba tuh. Jadi abang siapa ini tuh? Ah, siapa lawan gua? Oh, Bang. Salam. Lah sopan banget itu bocah. Lah. Ayo dong, masuk. Ngatur gua. Main masuk-masuk kayak lu. Tadi udah syarat semua. Buset dah, kagak bisa, kagak gampang masuk. Lah gua nganter juragan gua masuk. Kagak bisa, kagak boleh. Lah ribet amat. Ya, itu juga ribet kan. Lu diam, lu kagak ngomong. Nih, lu sebelum masuk sini lu kenalin dulu siapa gua. Siapa? Bang, lu kenalin nama gua Mat Moji, orangnya ganteng banyak yang mirip. Oh iya. Bang, gua tuh kagak pernah gua cari, tapi gua ada. Paling model kayak lu, kalau bakal gua tinggal lari. Wow. Model kayak lu dong mah. Modelan kayak gua. Padahal gua ini barang. Lu kayak patung di toko tau nggak lu? Diem doang gitu. Iya. Ya iyalah. Bang, roti buaya kembang kelapa di Betawi bakal arak-arakan. Bang, biar kata ilmu gua kagak seberapa, tapi gua bisa bikin usus lu berantakan. Mampus kayak habis sesar lu. Takut. Gua bikin habis sesar, nyata lu bikin segitiga. Usai lu tantangin gua jadinya nih. Kasih tahu Bro. Lalu ngalang-ngalangin juragan gua. Ya kagak gampang bang, buat kawin juga bujuk buset. Lah, kawin mah gampang. Dengerin gua punya pantun. Apa? Nyari apa? Nyari apa? Dulu, Dagan, mau nanya. Ente maunya apa jawara apa tukang rujak di depan sih? Tadi saya kurang atur, makanya di depan situ parkir lu kan. Parkir bagus. Tunjukin dah. Bang, percuma kalau punya kain kalau kagak dipakai buat sembahyang. Maksudnya? Bang, lu ngadepin gua jangan main-main salah sedikit. Nyawa lu gua bikin melayang. Ujung. Oh, Jadi gitu. Tapi diingetin lu ya. Jangan takut. Kalahkan dia. Lah cempreng banget. Lu mau bikin usus mau bikin nyawa gua melayang? Iya. Mati taruhannya. Iya. Bang, ayo mau dibikin mati, Bang. Gimana? Udah dibayar kan? Non. Gila, Allah. Asal lu nggak mau mati buat juragan lu. Bang, belarak kayak jati, belarak dibeli dari ditebus. Atas, lu bergerak gua kejar mati kagak bergerak gua bikin mampus. Ayo. Oh, jangan mau. Lah gua jadinya ini. Ayo. Aja lama aja lo. Ada pintu gondrong doang. Itu apa ngalir di kuping? Congek bang. Jangan gitu lah. Oh, Bawa jawara bersihan dikit apa? makanya. Langsung aja nih. Bangsa anak kentang isi kentang kentang sekeranjang kita bagi tiga. Ujung. Bangun nantang gua nantang nih gua tenang jaga. Oh. Kawan. Habis ini. Bantai, bantai. Koleks gua kalau jatuh harga motor lu. Bagus. Motor gua masih cicilan. Sian amat. Buset buat kapan ini diputar? Jangan kasih tahu. Mereknya colek sih, colek. Colek, colek. Kecap, kecabun, cabun. Jangan gua minum. Itu apa begitu? Itu kenapa begitu? Kicau mania. Ya, lu kepomoan lu, kayak kicau mania. Jawara begini. Udah, bilangin sama lu udah orang jangan gua. Terngiang-ngiang sih. Gaspol dangak, gaspol dangak, dangak. Bocah taruh sama di belakang tuh. Dia siapa ya? Tahu itu. Dia siapa itu? Udah bantai. Kicau, kicau. Ah. Kita berantem udah. Kalah mulu gua. Jangan ngindar aja lu. Ya lu serangnya bener. Iya nih. Habisin deh. Bang, kita bikin apa bener? Lanjutin. Kenapa gua didiemin? Lanjutin. Gua lagi nangis juragan gua lagi doa apa ini? Lu, wah, Orang manggil lagi kusuk lu. apaan ya? Kita ganggu dikit. Bantai. Ini lah, kita udah ketemu. Masa lu? Hah? Tabok, Udah bang, sian bang. Ah, takut. Tangan gua, tangan gua. Tangan Saya tangannya. Kalau kira apa kali? Ini baru ketemu bang, 13 tahun dalam hutan. Usia dari 13 tahun di hutan, ngapain ya? Hilang. Ya pantesan nyusahin timsah lu. Udah. Gimana udah masuk ini gua nih ya? Dulu bang. Bentar. Oh, udah ngapain? Makanya. Lu ngapain? Gua lagi ngobrolin usaha nah, sama tuh bocah. Apa lu? Lagi serius banget tadi sih. Udah. Udah minggir, minggir. Lu kalah. Lu tuh gua jengkol. Iya lagi. Ini ada lo kalah. Bangetan banget. Oh ini abangnya jadinya? Bang, ini mah. Boleh kalau kayak gitu. Lawat tuh sih, udah. Ih. Masih belum diadang. Ya udah pastinya. Lu mau masuk? Mau. Gue kalah gitu, gue pete mulutnya, ngoceh mulu. Lu pagi kalau makan sarapan apa sih? Anti jengkol yang pete. Waduh, buset dah. Gua nggak butuh jagoan yang kayak gini. Terus? Kagak butuh. Minggir. Gak mau gua minggir. Masa mau? Gak mau. Yang tua sama yang tua. Buset, yang tua. Ya kelihatan muka juga. Pegang deh. Ya hilang. Ayo. Gantian udah lu bicara sih teriak-teriakan lu kayak kucing berantem ya. Ya, ilah coba kayak pau, kayak pau. Ini mau gas empat. Bang. Tukang minyak goreng bawang bikin adonannya pakai garam. Cakep. Mana lagi abang punya jagoan gua adopin sambil merem. Buset, buset. Oh. Sambil Masa sambil begini nih? Gue ini. Gua bukan pernah pukul. Ngeliat dia kagak lu. Buset, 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 buset. Mama galak banget, Bang. Lah gua. Jukit, jukit lu. Apaan jukit? Jukit. Apaan? Majuan dikit. Pakai bahasa WA ini. Nah kalau gitu durkit lu. Apaan dikit? Mundur dikit. Iya. Kayak ketemu lu ya, ketemu aja ketemu mundur. Ya. Kenalin siapa lu? Lu belum tahu gua siapa? Lah belum tahu. Emang nih abang belum tahu gua siapa? Belum tahu Bang Iwan. Gua mantannya. Wih. Makanya Bang Iwan. Ya, Kamu bukan Bang Iwan. Gua mantan power. Lu mantannya, lu kemarin ada nyasar, makin kata mantannya lu. Gila ya. Lu nggak ngeliat gua udah kayak Jeffrey Nicole. Woi, pengeras dia. Yang berjengkol. Jadi jengkol kali lu ah. Siapa kenalin diri lu? Lu mau tahu gua siapa, Bang? Siapa? Nih Bang, gua Ali Topan di mana tempat gua yang paling tampan, Bang? Woi. Boleh. Udah, buruan. Lanjutin, masa lanjutin. Bang, lu kalau ngomong kudu sopan. Ntar pala lu gua bungkus kayak kan kayak bakar kapan? Dibungkus kayak kapan? Kayak ngomong sih lu, ribet lu. Rasa lu. Pala saya mau dibungkusin kapan, Bang? Mati lu berarti. Jangan mau lawan. Mana gua belum nikah, belum apa, belum anu. Bang. Iya, belum anu, belum itu. Semuanya belum lu. Jadi abang Bang Ali Topan. Udah pastinya gua Ali Topan, Bang. Kalau abang Bang Ali Topan pasti doyan nih makan kue cucur. Emang udah pastinya, Bang. Bang, kalau abang di sini ngaku tampan siap-siap muka abang saya bikin hancur. Oh, ayo dah. Bang, muka gua udah hancur. Lu tahu. Iya. Kan kagak laku dia Bang, siap. Gua. Kan aslinya jomblo. Bang, emang benar gua Ali Topan doyan kue cucur. Makanya kudu berduaan, Bang. Maksudnya? Bang, kalau emang lu mau bikin gua hancur, gua pengen lihat seberapa lu punya kemampuan. Oh, belum tahu dia. Bang ini nantangin banget nih Bang Iwan. Kita lanjutin orang ini. Tenang, itu Bang Aguy udah ngerogok kantong. Tenang aja. Emang apa? Gatel. Dari masa WA. Jadi abang masih mau ngalangin juragan muda saya? Udah pasti aja, Bang. Masih mau berkeras? Udah pasti gua masih mau berkeras. Oh. Bang jangan bikin rujak nanas. Emang itu yang lagi gua bikin. Jangan bikin hati gue panas. Emang itu yang gua pengenin. Panas. Hei. Mati cipri gua mana? Apa kere, apa? Berantemnya sunyi banget. Cipring lu, cipring lu. Omelin dong, cipring lu. Cipring lu ngopi lu. Dumpak, pak, dumpak. Kan kali tiduran. Lu kan ntar gua bagi, Ton. Ayo, musiknya yang enakan. Apaan? Botol minumnya. Ntar lu di sini. Musik. Lama ini mah, Bang. Beneran lama. Iya, gimana? Gimana sih lu? Tolong. Gua lagi nyariin. Ayo. Bentar. Ini. Api-api ini, Bang. Oh. Oh. Ya. Ngayang. Ini lawan, ini lawan. Orang lama tuh begini ngayang orangnya. Ya, awas. PA kali jago lu ya. Hei, Oh. dobrak, awas. Lu mana sih? Banget demen banget ngempet sama yang perempuan. Nih, tas lu di sini. Ibu kan Capek. amat ya. Capek. Mepet, nyopet dia mah. Coba tadi ibu periksa lagi tuh dompet ada kagak? Takut aja. Habisin lu hari ini. Waduh. Ayo orang dia. Gorengan kehabisan Ya, coba. Ya, dong. Tak dong. Oh iya ya. Gua takut kawan. BPJS lu masih aktif kan, Nak? Lawan. Kenapa jadi juragan musuh lawan? Ayo lu lawan. Jangan kebanyakan ngadu lu. Gua masih jomblo ini. Ya. Lu gebrak-gebrak bae lu katanya keponakan gua gebrak-gebrak bae lu. Buset kata dia ya. Katanya keponakan. Durhaka banget kata gua. Gua nih, oke. Catet. Fitrah mas 75 fitrah. Gua bayar fitrah capek-capek lu. Gua perlu durasi yang sama. Jaga nih. Wuh, lama-lamain ah. Penghulu masih makan. Bingkisan. Bingkisan. Dikit. Dikit. Tar dulu. Saya seduhin kopi ya. Oh, ini mah. Ini kan kuat banget yang ini. Ini apa merah amat kayak rara. Ayo jangan bang. Aduh. Mas sama lu, bang. Bang, itu nyangkut. Belum apa-apa. Bang, dia belum nikah, belum makan, belum mandi. Belum makan, belum mandi siang dong. Baru bangun langsung berangkat membejek begitu bang. Allah. Kalau gua ini Gua pencet, bejek-bejek, pencet lembek. Timun suri kan ya. Mana rambutan gua baru dipotong. Bang, tempe mendoan dibagi dua. Makanya jangan ditusuk bang. Ya bang, abang udah pada kalah semua. Apakah boleh nih? Rombongan saya masuk bang. Ya makanya itu saya juga. Yang tukang parkir kalah, ini yang dari jauh Salah kalah. mau jagoan lo. Lagi tega, lu katain tukang parkir. Tuh, berarti kalau begitu Bang Irwan ambil bambu buat bikin galah, ambil tujangan buat ambil makan sate jangan ditucuk. Pantas bang. Bang jagoan saya udah pada ngaku kalah semua, abang besar rombongan udah boleh masuk. Oh, jadi kita udah boleh masuk nih. Udah boleh masuk. Alhamdulillah, Kalau begitu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.